Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Shalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Amma ba'du. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain wa amattana bi asrarihi wa a'ata 'alaina min barakatihi wa anwarihi wa 'ulumihi wa karamatihi. Amin. Wa bihi wa ilaihi qala wa rawaina fi sahih Muslim an Aliyin saking Sayyidina Ali wa bni Abi Awfa lan ibnu Abi Awfa radhiyallahu anhum nyeritakna anna Rasulullah ing stune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana wis ana sapa Rasulullah ana iku idza rafa'a nalika ngangkat sapa Rasulullah ngangkat roksahu ing mustaqani Rasulullah qala mongko ndonga sapa Rasulullah sami'allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu mil'us samawati bisa mil'as samawati boleh wa mil'ul ardi berarti sama wa mil'al ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du bisa wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'du. Sami'a mireng sapa Allah Gusti Allah mireng liman maring wong hamidahu kang muji sapa maning Allah. Rabbana do pangeran kita laka dateng panjenengan laka iku kagungan panjenengan alhamdulillah segala puji mil as-samawati hale ngebei bira-bira langit wa mil al-ardi lan hale ngebei bumi wa mil amal lan hale ngebei barang syita kang kersa panjenengan min syai'in sanging suwiji-wiji ba'du ing dalam sakuse langit lan bumi. Ceritanya begini, dulu itu semua gerakan nganggo takbir Allahu Akbar, termasuk tangi sangka rukuk juga pakai takbir biasa. Ada sebuah peristiwa bersejarah ketika Sayyidina Ali berangkat menuju masjid untuk ikut salat jamaah subuh ambil Kanjeng Nabi. Karena yang diajarkan Nabi itu salat qobliyah subuh di rumah. Sudah cukup. Karena jamaah subuh itu dilaksanakan qobliyahnya di rumah, kemudian salat fardunya di masjid. Setelah qobliyah Sayyidina Ali berangkat. Begitu lepas dari halaman beliau, ketika di jalan dadak ono wong tuwa. Wong ku nek wis tuwa kan mlakune dimik-dimik. Dimik-dimik apa dungu-dungu. Ya wis ngono lah. Balik kaya zaman cilik maneh ingin mlakune belajaran. Kapan kuat banter.
Etika yang diajarkan dalam Islam kan hormat pada orang yang senior, yang tua. Sayyidina Ali terus gak wani nyalip. Jadi Sayyidina Ali ini paling ya katenang masjid bae. Jebule di depan pintu menuju masjid ternyata wong tua gak menggok. Jadi Sayyidina Ali mau maju sih, tapi gak ketun Sayyidina Ali. Wong ngomong tak salib. Begitu masuk masjid ternyata mendapati Rasulullah saat itu ngimami subuh, ketika itu sedang rukuk. Sayyidina Ali muni alhamdulillah si uman akeh si menangi rakaat awal. Ketika Sayyidina Ali berjalan hormat pada orang yang tua gak wani nyalip, rupanya langsung begitu tulusnya Sayyidina Ali ta'zim pada orang yang tua, Allah langsung merespon dengan menggerakkan beberapa malaikatnya. Yang pertama malaikat Jibril ditugasi Gusti Allah mendadak untuk menggojek gulune Kanjeng Nabi, ora oleh tangi ruku sing suwe. Malaikat Mikail ditugasi oleh Allah mendadak untuk ngerim srengenge gak oleh melaku. Ya maklum zaman itu belum ada jam, belum ada alarm. Kok mau saiki kejadiannya kira-kira sing ditugasi Gusti Allah malaikat syarat ngerim melakoni jam kabeh. Dulu kan hanya Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi sing direm ndak boleh iktidal, kemudian matahari ndak boleh bergeser, ndak boleh beranjak. Begitu dengar Sayyidina Ali mengucapkan kata alhamdulillah, Gusti Allah ngongkon Kanjeng Nabi saat itu merubah kebiasaan ketika bangun dari rukuk biasanya mengucapkan Allahu Akbar dirubah menjadi Sami Allahu liman hamidah. Itu peristiwa bersejarah. Sejak saat itu sampai kapanpun nek tangi sangka rukuk maca Sami Allahu liman hamidah. Kejaba sing ngantuk Sami Allahu Akbar. Wong meneh ngantuk ora kena ditoto, angen-angen wis gak tutup. Ngantuk akronim singkatan dari angen-angen ini wis gak tutup lan bleot. Warawayna lan diritakna ingsun fi sahih Muslim aidan lan maneh riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du, ditambahi wa ma bainahuma. Ini sahih Muslim, cuma sumbernya dari Ibnu Abbas. Ini sing dhisik dari Abu Sa'id Al-Khudri. Sama-sama Imam Muslimnya, sama-sama sahihnya. Terserah sing biasa diwaca sing ndi. Sing penting maca, menanggakan riwayat tambah gak maca. Iku nek tarawih turun karuan maca. Warwayna fi sahih al-Bukhari an Rifa'ah bin Rafi' az-Zaraqi radhiyallahu anhu qala kunna wa sapa kita yauman dalam sijine dina iku nusalli salat kita wara'an Nabi makmum dalam burine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma rafa'a mongko semangsane ngangkat sapa Kanjeng Nabi ra'sahu ing mustaqane Rasulullah, mustaqane Kanjeng Nabi diangkat minar rakaati sanging rukuk. Kala mongko ndonga sapa Kanjeng Nabi sami Allah liman hamidah. Faqala mongko nuli matur sapa rajulun sijine wong lanang wara'ah dalam burine Kanjeng Nabi Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Falamma sarafa mongko semangsane wis bubar maknane wis salam sapa Kanjeng Nabi kala mongko nuli dawuh Kanjeng Nabi utawa ndamu sapa Kanjeng Nabi man
Utai sapa iku al mutakallim wong kang ndonga Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran. Qala nuli matur sapa rajul ana ayil mutakallim ana kula. Qala nuli dawuh sapa Rasulullah raaitu mirsani ingsun bid'atan ing punjul wasalasina lan 30 apane malakan malaikate sun tingali yabtadiruna hale padha ganjangan sapa bid'ah wasalasuna malakan ganjangan ha ing kalimat Rabbana walakal hamdu ayyuhum utawin dindine bid'ah wasalasuna malakan iku yaktubuha kang nyatet sapa ayu ha ing kalimah Rabbana walakal hamdu awwalu kang luweh awal ayyuhum yaktubuha awal utawa awal digawe dzaraf awal ing dalem kang kawitan. Ada satu kejadian Kanjeng Nabi ngimami sembahyang mocone ketika tangi sangka rukuk mung sami Allah liman hamidah tok. Tapi yo gak adek tok. Dadak makmum sing mburi ku ana rada banter titik muni Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran. Gusti panjenengan sing kagungan puji segalanya. Pujian yang banyak, pujian yang baik-baik, yang penuh berkah di dalamnya. Begitu salam, Kanjeng Nabi penasaran. Sama apa sing muni Rabbana walakal hamdu hamdan katsiran kok gak biasa, kok gak koyo biasa. Kula ae Kanjeng Nabi. Masya Allah. Seketika itu saya melihat 37 malaikat berebut untuk menghandle kalimat itu untuk segera dicatat oleh 37 malaikat. Bid'ah itu antara 3 sampai 9, tapi lebih terkenal bid'ah itu 7. Bid'ah tutup bid'ah siji. Mulai nek ngucapno sing fasih. Aku gak seneng nek ana santri membawa hikamoni maghrib. Wis sadar kaya wong gak mampu santri blas maghrib. Ngono kala-kala. Wis sadar arek ojo. Wis sadar aku. Kaya gak tau mlebu pondok. Ini redaksi yang menjadi sandaran hukum tentang kalimat yang dibaca saat i'tidal sedemikian beragam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ya'lamu ruwasiro annahu sunni kelakuan iku yustahabu dibilang-bilang sunnah wa an yajma'a yang mengumpulkan sapa wong baina hadhil adhkarin dalam antarané kira-kira babir dzikir kulliha sekabehane hadhil adhkar oleh dikumpulno alama nurut ing atase barang qaddamna kamu dhisikno ingsun hu ing ma sun dhisikno fi adhkarir ruku'in dalam pira-pira dzikir ruku'. Fa in iktasara mongkala nyendek sapa wong nyendek ala ba'diha ing atase setengah hadhil adhkar falyaqtasir mongko becik nyendek sapa wong nyendek ala sami Allah liman hamidah ing atase ngucapno sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa ma bainahuma wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Fa in balagha mongkolamun banget baketaken sapa wong fil iktisar ing dalem nyendek iktasara mongko ngalabat nyendek sapa wong ala sami Allah liman hamidah ing atase ngucapno sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamd. Fala aqalla mengqora ana kang wis sithik iku maujud min dari katinimbang saking mengkono-kono sami Allah liman hamidah Rabbana lakal hamd. Ketahuilah bahwa sesungguhnya disunnahkan untuk
menggabungkan zikir-zikir yang terbaca ketika i'tidal yang sudah ditunjukkan redaksi dan riwayat ringan. Kalau bisa dibaca semua. Ini pastinya ya sembahyang ijen, ya sembahyang makmum kan utut. Nah ini beda nih, menurut Kanjeng Nabi, nek sembahyang ijen itu tambah suwe, nek jamaah sedengan standar. Nah rada beda didik karo kita. Nek sembahyang jamaah standar, nek sembahyang ijen cepat ya, beda didik. Sampai Kanjeng Nabi beda didik apa didik beda. Nah itu bedanya kita dengan Nabi. Kalau Nabi dalam satu riwayat yang sahihah diterangkan di banyak kitab, termasuk diantaranya di Riyadhus Shalihin, pernah sholat sendirian itu di rumahnya Ibnu Mas'ud, di rumahnya Hudzaifah bin Yaman. Sarokaat iku maca 5 juz seperempat. Yo kemang ya. Hudzaifah bin Yaman ngaturi Kanjeng Nabi panjenengan nek boten wonten wadhifah mung dipinarat teng dalem. Ya. Akhire rawuh. Kanjeng Nabi kula kepingin asal barokah panjenengan mbok nggih panjenengan niku salat ten kene musala pribadi kula ngriku. Menunggu Kanjeng Nabi yo gak adek. Apa kadek ngono? Kanjeng Nabi langsung budal salat. Itu malam. Usai isya tapi agak larut. Kanjeng Nabi sholat malam di musala pribadinya Hudzaifah bin Yaman. Begitu Nabi wis takbiratul ihram, Hudzaifah gak adek taren mau melok makmum takbir. Kanjeng Nabi maca Fatihah terus alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Baca surat Baqarah. Diam-diam Hudzaifah yang sudah makmum itu angen-angen, loh Kanjeng Nabi baca surat dawa. Tapi biasanya Kanjeng Nabi baca surat dawa gak dintekno sandekan. Biasanya untuk 100 ayat itu terus rokok. Tekiling ambek Hudzaifah. Apa yang terjadi begitu sudah dapat kira-kira 100 ayat tetap lanjut Kanjeng Nabi sampai enteke surat Baqarah. Paling kok Kanjeng Nabi ngentekno Al-Baqarah terus rokok. Loh, prediksi yang kedua bereset misal. Begitu selesai fangsurna 'alal qaumil kafirin. Karena bukannya Nabi bereset mana? Satu riwayat yang dari Hudzaifah bin Yaman ini, Kanjeng Nabi terus membaca surah An-Nisa. Selesai berlanjut surah Ali Imran. Versinya Ibnu Mas'ud setelah membaca Al-Baqarah terus Nabi menyelesaikannya bergeser baca surat Ali Imran sampai entek lanjut surat An-Nisa. Ini artinya kedua sahabat ini pernah mengalami masalah pribadi makmum dengan Nabi sholat malam yang berbeda. Bukan makmum wong loro, makmum ini rumah pribadinya sahabat Hudzaifah bin Yaman. Begitu Kanjeng Nabi maca surat Sawen-wen, Hudzaifah bin Yaman di satu riwayat maupun Ibnu Mas'ud di riwayat yang berbeda sampai meh gak kuat, misalnya aku yus pisah mufarokoh gak kelas gue malu mau maca surat saat Nabi, tapi gak sampai pisah dengan Nabi ditutup. Itu pun diterangkan Nabi bacanya itu mutarossilan, macane santai genah. Nek maca santai itu berjus itu berarti ya setengah jam.
Ya kurang lebih ini dulu sing maca, dulu kecantol tangga, nek kecantol ya lebih panjang lah. Hanya setengah jam per juz, 5 juz seperempat itu berarti 5 juznya itu sudah 2,5 jam. Gurung sing seperempat mau sampai entek surah An-Nisa di juz 6 itu dapat 2,5 jam. Berarti 5 juz 5 jam seperempat. Itu pun digambarkan lagi. Wa idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. Ketika berpapasan dengan ayat yang menganjurkan baca tasbih, Nabi jeda dulu nyempatno maca tasbih. Wa idza marra bi ayati ta'awudzin ta'awwadza. Kalau berpapasan dengan ayat yang menganjurkan mohon perlindungan kepada Allah, mandek dhisik maca donga supaya dihindarkan dari hal-hal tertentu dari Allah. Nah, terus rukuk. Hudzaifah bin Yaman itu berani menyatakan wa kana ruku'uhu nahwan min qiyamih. Ruku'e Kanjeng Nabi niku mirip dengan durasi berdirinya. Rong jam telung prapat ngono lho. Rong jam telung prapat. Iki rukuke ya 2,5 jam ngono kira. Iki sing loro asam aurat ya rada lumayan. Terus Nabi sujud, wa kana sujuduhu nahwan min qiyami. Sujude Kanjeng Nabi ya ngono mirip karo ngadege. Ya totalane piro iki? Sak rakaat tok iki lho meh 10 jam. Waduh, modern lampu modelnya. Ya Allah. Mulane Sayyidah Aisyah itu sampai nangis. Ana apa sih Kanjeng Nabi? Panjenengan niku lho wis jaminan ghufira lahu ma taqaddam dzambi ma akhar, wis jaminan swarga tiket VVIP sudah kepegang tangan. Lama apa bersoro-soro riya kok sembahyang sampai sikile abuh bareng Kanjeng Nabi. Lama apa panjenengan ngoten? Kanjeng Nabi jawab santai. Ya justru saya ditakdirkan seperti itu, saya harus mensyukurinya. Makanya Kanjeng Nabi sembahyang berlama-lama seperti itu bukan memaksakan diri tapi enjoy. Kenapa? Wajulat qurratu aini fi shalah. Saya itu baru merasa tenang banget kalau sedang sholat. Beda didik kalau santri Mbak Olhika. Sopo sing imam? Buya. Maca apa Yasin? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa muni innalillahi. Ya Allah. Kadang-kadang ya perlu sok terapi untuk jangan surat-surat itu cekak wal asri. Ya, demi masa yang akhir. Jadi begitu, ini jadi bahan inspirasi tambahan seperti apa pertimbangan kita. Kalau seandainya mau dipendekkan bacaan iktidalnya ya wes cukup sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamdu. Sudah, aja dilong maneh. Nek gak maca iku duduk ngelong gak maca. Wa alam lan murasira anna hadhil adhkar yang sunai kilah pira-pira zikir kullaha sakabehane hadhil adhkar iku mustahabbatun kan diulang-ulang sunnah lil imam kutu imam wal makmum lan kutu makmum wal munfarid lan kutu wong kang sembahyang ijen. Illa annal imam kejaba stune imam iku layak di ora usah nekani sapa imam bi jami'iha lan sakabehane hadhil adhkar illa ayya'lama kejaba yen to ngawruhi sapa imam ngawruhi min halil makmumina sangking keadaane pira-pira makmum ngawuri annam ing suhune makmumun iku yusiru na padha milihaken
sapa makmumun at-tatwila ing dawa-dawaaken i'tidal. Wa alam lan ngurusira anna hadzal dzikra ing sunah ikilah zikir iku sunnatun sunnah laisa ora ana apa hadzal dzikra ora iku biwajibin kelawan kang wajib hukume. Kalau tarakahu mongko lamun ninggal sapa wong hu ing hadzal dzikr kuriha mongko den makruh napa tarku lahu kedue wong karo hata tanzihin kelan makruh tanzih wala yasjudulan orang sujud sapa wong lisahwi krana arai lami wa yukrahu lan den makruh napa qiraatul qur'ani maca Qur'an fi hadzal i'tidali ing dalem ikilah i'tidal karena yukrahu kaya oleh makruh karena yukrahu kaya oleh makruh apa qiraatul Qur'an fi ruku' dalam ruku' was sujud lan sujud wallahu a'lam. Ketahuilah kasumrapono nek basa Jawa yen sakjane zikir sing diwaca waktu i'tidal dan lain-lain itu sunnah berlaku untuk imam, makmum maupun sholat privat, sholat ijen. Nah, catatan imam jangan membaca yang panjang-panjang donga i'tidal kecuali kalau memastikan bahwa makmumi memang seneng sing dawa-dawa. Iki makmum pilihan seneng sing dongane dawa-dawa. Iki jelas jumlahnya dapatnya akeh ngono biasanya. Nek sing golongane milih kuantiti maka mesti biasanya cendek-cendek. Karena apalagi hidrogen macam-macam itu artinya agak sih gak kuat juga. Ketahuilah bahwa bacaan zikir ini status bacanya itu sunnah, tidak wajib. Nah, krono sunnah nek ditinggal paling makruh. Muqabalai sunnah adalah makruh. Kesunahan itu kalau Anda bisa mengamalkan baru jadinya makruh. Beberapa hari terakhir ini saya ditanyai orang, terus pundi hukumnya sholat maskeran? Saya jawab dengan tegas, sholat maskeran hukumnya berarti sholatnya batal, tidak sah. Sholat maskeran, tapi kalau maskeran dulu baru sholat gak apa-apa. Jadi kalau sholat maskeran itu tidak sah. Allah Akbar terus kupu masang masker. Maka sholatnya pasti batal karena melakukan gerakan yang berlebihan. Sama dengan sholat celonoan itu gak sah. Bu paham bu enggak? Jadi sholat celonoan itu gak sah. Tapi nek sarungan sholat gak apa-apa. Sing gak paham ya aja dipaksa. Wong ngajine telmi. Golongane Pentium loro yang sowe ludine. Jadi sholat celonoan tidak sah. Orang itu kupu ambil sholat. Allah Akbar terus masang. Tapi nek sarungan sholat tidak apa-apa. Lu kok ngono? Sakarepku sama sing drama aku. Usil banget ngomong drama sing liya karepe sing drama aku. Ya. Meninggalkan yang sunnah berarti makruh. Hanya persoalannya sederhana. Maskeran sampai irungnya ketutupan. Lho padahal irung itu nek sujud kan disunnahno, ditempelno nanggone panggonan sujud. Itu sunnah. Kalau terhalang karena masker berarti kehilangan momen kesunahan nempelno irung. Muqabalai sunnah berarti makruh, tapi makruh tanzih, bukan sampai makruh tahrim. Ya mono.
Ya, sederhana, sebuah konsekuensi menurut usul fikih seperti itu. Orang senang atau tidak senang urusan lain. Kemudian diterangkan lagi, ini apa nih? Lali gak moco dumone iktidal. Apa perlu kemudian diganti dengan sujud sahwi? Ora usah. Karena sujud sahwi itu hanya pengganti sunnah al-adus sholah yang setara dengan tahiyat atau tahiyat awal atau ulut. Itu sunnah al-adus sholah. Tapi kalau yang lain tata cara sendakep dan itu namanya sunnah hayatus sholah. Nggak sampai kemudian berefek sujud sahwi. Kayak sembahyang riyo takbire yang pertama selain takbiratul ihram 7 kali, rakaat kedua selain takbiratul qiyam itu 5 kali. Itu takbir sunnah hayatus sholah. Umpama lali ora usah digenteni sujud sahwi, tak keliru kabeh gak karuan. Bubrah-brah. Makruh membaca Al-Quran di saat iktidal, sebagaimana juga makruh membaca Al-Quran di saat rukuk dan sujud. Nah, nek ro kalimat ngene iki ojo kaku-kaku. Ini dalam pengertian baca Al-Quran yang nawaitu maca Quran. Tapi ketika sedang sujud tidak sedang niat baca ayat Quran, tapi niate ndonga. Amangka donga itu yang afdal mengadopsi redaksi yang ada dalam Al-Quran. Kepingin anaknya soleh-soleh, Rabbi habli minas solihin. Itu kan redaksi Quran dan seterusnya. Nah, di saat itu sedang baca donga. Kok ya kebetulan donga itu termaktub dalam ayat Quran, maka dengan sendirinya seakan-akan maca ayat Quran, maka tidak apa-apa karena nawaitunya tidak sedang niat baca Quran, tapi niat donga. Ora apa-apa. Karena sujud itu saat yang paling tepat untuk ngajak proposal nang Gusti Allah. Kenapa? Paling dekatnya jarak seorang hamba dengan Allah adalah ketika sholat, khususnya ketika sujud terakhir. Kenapa? Karena pada saat sujud itu penghambaan seorang mukmin atau seorang hamba itu paling maksimal. Apa alasannya? Karena organ tubuh yang paling terhormat sekalipun diletakkan di tempat yang sejajar dengan tempat kaki kita berpijak. Sirah didelekno ning ini panjiane sikil. Nah, penghambaan yang maksimal saat itu kalau disertai dengan hati bahwa wae di mata Allah kan apa-apa. Di saat seperti itulah lalu Allah menerima permintaan dengan cepat. Karena kita sedang dekat dengan Allah, jangan disia-siakan. Ajukan proposal nang Gusti Allah. Njaluk apa? Berarti nah, donga ini, donga yang dimaksud ini terserah sesuai dengan selera kita masing-masing. Cuma persoalannya donga ini ya mari maca tasbih sing bacaan sudah lazim itu, jangan mengabaikan baca tasbih terus krono fokus donga sesudah baca tasbih. Nah, kalau durasi tasbih saja sudah standar dengan yang lain, ditambah donga berarti rodok suwe. Berarti nek ngono sujud terakhir rodok suwe itu memang dianjurkan Rasulullah. Dene sing kurang paham, ya ojo diseneni. Lah, kok sujud suwe-suwe, oh anjene ngajine durung tutuk ngono. Wis jarno sing waras. Ngalah.
Justru pada saat sujud itu ajukan permohonan kepada Allah. Ya butuh apa? Ya Allah, kula niki nang panjenengan berdoakan jodoh kula napa Gusti. Halo. Di saat sujud Allahumma apa? Allahumma jodoh tepat. Mau coba bahasa Jawa ya batal sembahyang. Allahumma inni as'aluka zawjan sholihan woniyan aliman jamilan sahiyan apa meneh kula nyuwun panjenengan jodoh sing bojo sing ganteng masih sugih mboten napa-napa sing alim Jawa ngoten lho Gusti masih ganteng mboten napa-napa. Halo ngajak napa mohonane kula terus Gusti Allah lak ditulur dhewe. Pokoknya ngene. Bahasa yang ada dalam kitab taklim itu kan orang ngajak napa permohonan Gusti Allah itu tidak beda dengan orang mau mertamu. Wis totok-totok lawang sudah assalamualaikum gak dibuka-buka no. Ayo betah-betahan ditotok ae. Sesilah sing gak betah lak sing di omah. Iki sapa sih? Jam 12 bengi kok totok-totok karo dur. Wis dadak iki totok-totok maneh. Sesuk mikir sing di omah. Penting. Jujur-jujur betah-betahan iki lho. Betahan sing notok akhirnya dibuka. Ane kok njolak jaluk iya ya sana ya wis tak turuti ngono lho. Paham? Ya filosofi itu yang paling kita butuhkan di saat sujud itu, mohon kepada Allah. Nah, ada dua pilihan yang biasa saya baca ketika sujud. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Itu dalam hadis qudsi diterangkan, silahkan baca itu nek kepingin anaknya api-api. Nah, ngadopsi donga Quran. Nah, berarti sujud baca Quran enggak apa-apa. Nek nawa itu nih maca atau baca donga ngene sing biasa tak maca. Rabbana ighfir lana dzunubana kaffir 'anna sayyi'atina wa dha'if hasanatina warfa' darajatina washfi mardana wa sahih jasadana wa ruhana tawil umurana wa qudi 'anna tuyunana ma'rahati min qulubina rabbana ij'alni dunya tahta aydina wa la taj'alni dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina wa la tusallit 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna wa yassir lana wa li ahlina wa dhurriyyatina kullihim ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sanah birahmatika ya arhamar rahimin. Dakutani mulane gampang ditakdir nang Mekah. Kalau nek sujud njaluk iso tutup Mekah gampang. Lan ojo gelek-gelek setahun bisa nuran. Itu yang biasa saya baca. Alhamdulillah wapi dituruti. Rabbana ighfir lana sepunten Gusti. Wa kaffir 'anna sayyi'atina salah-salah kula panjenengan sepunten. Wa dha'if hasanatina kesayangan kula panjenengan tikel-matikelaken. Wa rafa' darajatina panjenengan munggahaken derajat kula. Washfi maudhona tiang-tiang gerah kula panjenengan paringi saras. Wa qudi 'anna tuyunana utang-utang kula panjenengan paringi lunas Gusti. Saking kendeli ndonga ngono sampai gak koper duwe utang. Duduk koper nyaur, gak koper duwe. Pokoknya anda tuyunana marwahati de kulubina sarana santai ati niki mboten sampai soro-soro nyaur. Gara-gara selalu ndonga ngono gak tahu duwe utang. Pokoknya anda tuyunana marwahati de kulubina dan ij'alid dunya tahta aydina. Dunya brono jenengan dadosaken tengan dape tangan kula di bawah komando kita.
wala tajani dunya akbara minna wala mablagha ilmina pun panjenengan dadosaken dunya niki minangka tumpuan yang paling besar dari tujuan kula, apalagi ilmu kula dalam dunya pun sampai Gusti. Wala tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Pun panjenengan kuasaaken tiang-tiang sing boten ajrih kali panjenengan sing boten duwe welas kali kula. Engko nek ndelok anak buah karyawan jadi kae sing nurut-nurut sing duwe wedi nang pangeran. Wala tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna wa yassir lana wa li ahlina wa dzurriyyatina ila akhir dzurriyyah. Dengan paringi gampil kula niki garwa kula putra putri kula ila akhir dzurriyyah sampai anak putu sing paling akhir ziarah Makkah Madinah fi kulli sana saben tahun ya profesor dhewe njaluk ngono to dhewe ora apa-apa tapi ben sujud diwaca sesuk Gusti Allah pegel-pegel dhewe arek iki njaluk ae turutono malaikat turutono arek kok njaluk gedung ini njaluk dantek Gusti mboten lali ya ini malaikat njaluk ka istiqomah ya wis tak dituruti apa jare Gusti pemane njaluk kapan temen Gusti ngene panjenengan lega panjenengan turuti nek mboten wis gak usah iku jenenge wong moto. Nah jadi makruh baca Quran di saat i'tidal, rukuk dan sujud ini kalau awaitunya memang baca Quran. Tapi kalau niatnya donga, mafil muskilah, no problem. Bismillahirrahmanirrahim. Babu adhkari sujudi. Kena emek diluleren sano sing moto. Utawi iki bab kang ketendalan terangaken pira-pira zikir sujud. Fa idza faragha mungko tatkalane wis rampung sapa wong min adhkari i'tidal saking pira-pira zikire i'tidal kabar mongko maca takbir sapa wong wa huwa halitai wong sajidun kang sujud wa madalan dawakno sapa wong at-takbira ing takbir ila an yad'atu mongko maring enten deleh sapa wong dari jalhatahu ing baduke wong dideleh alal ardi ngatasi bumi. Waqad qaddamna lan halit menus disikna ingsun hukma hadhihi takbirah ing hukum ikilah takbir wa anna halan mus disikna ing setuhune hadhihi takbirah iku sunnatun sunnah law taraka halamun ninggal sapa wong hadhihi ing hadhihi takbirah lam tabtul mongko ora batal apa salate wong wala yasjudu lan ora usah sujud sapa wong lisahwi krana arai lali fa idza sajada mongko tetkalane sujud sapa wong ata fa idza sajada mongko tetkalane wus sujud sapa wong ata mongko nekana sapa wong bi adhkari sujud lan berapa zikir sujud wa hiya utai adhkari sujud kasiratun wakeh. Faminha mongko iku setengah adhkar sujud mau tai barang rawina kang wis nyritana ingsun hu ing ma fi sahihi Muslim min riwayat Hudzaifah al-mutaqaddimah kang wis dingin iku maknane dhisik karena barang nek wis dhisik ngentase iku kari ademe mulane dingin iku maknane adem dingin kok dhisik nah nek wis dhisik iku dadi adem ngono lho. Ono kode-kode tertentu cek mempermudah angen-angen gitu ngapal apa-apa cek gak apa-apa nemen. Asyita iku rendeng, as-soif iku ketiga ngiling noe piye. As-soif itu berakhir dengan huruf fa itu singkatan dari panas. Syita iku hamzah terakhir singkatan dari adem. Oh berarti syita iku rendeng, soif iku ketiga. Aja keliru maknanya fisyita ing dalam ketika wasaifi lan rendeng. Sing maknanya ya sing ngaji ya nulis ae kan ngerti.
ibae keliru jamaah. Wa annaha sunnatun famin halan iku setengah sang mongko iku setengah sang adkaru sujud mau taibaran rawainahu fi sahih Muslim min riwayat Hudzaifah al-mutaqaddimah fi ruku' dalam ruku' fi sifat sholatin nabi dalam sifat sholati kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hina qara'an dalam nalikane maca sapa kanjeng Nabi al-Baqarah yang surat Baqarah. Nah ini Hudzaifah yang tadi saya terangkan tiba-tiba muncul ke semaya wan nisa lan ing surat An-Nisa wa ala Imran lan maca ing surat Ali Imran fi raqatil wahidan rakaat siji ing dalam sarakaat la yamurru orang liwati sapa kanjeng Nabi bi ayati rahmatin lan ayat rahmat illa sa'ala kejaba nyempatna nyuwun sapa kanjeng Nabi wala bi ayati adzabin lan orang liwat kelawan ayat kang damel siksa illa sta'adza kejaba nyuwun reksa sapa kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa rawi masa jada mengkono sujud sapa kanjeng Nabi faqala mengkono donga sapa kanjeng Nabi subhana rabbiyal a'la sing wa bihamdi itu ada di riwayat Sunan Abi Dawud. Jadi digandeng subhana rabbil a'la wa bihamdi. Ini kan sahih Muslim. Yang wa bihamdinya itu di Sunan Abi Dawud. Nah kita kan di mix no jadi subhana rabbil a'la biar tahu instannya yang diajarkan oleh para guru. Fakana mongko ana apa sujud kanjeng Nabi ana qoriban kang mirip ming qiyamihi sangking ngadege kanjeng Nabi. Nah, jelas yang saya terangkan tadi. Bab menerangkan tentang bacaan-bacaan yang disunnahkan dibaca pada saat sujud. Wis rampung i'tidal, maka baca takbir untuk beranjak sujud menuju sujud. Karena gerakan dari ngadeg nang sujud itu agak lama, maka diiringi dengan panjangnya takbir. Panjang pendeknya takbir itu mengikuti panjang pendeknya gerakan. Kecuali takbiratul ihram, tidak direkomendasikan baca takbir panjang. Malah kalau baca takbir terlalu panjang makruh. Allahu Akbar, makruh. Gak pelek-pelek tapi makruh. Jadi takbiratul ihram jangan panjang-panjang. Allahu Akbar. Nek tuwa berarti pikirannya gak connect. Ngelamun mau ngelantur. Ya, jangan banyak-banyak. Jadi khusus ketika takbiratul ihram tidak boleh panjang-panjang. Tapi nggak sampai batal no, makruh. Ini ya kebi koreksi kita masing-masing dan koreksi wong. Nah, ketika gerakan ruku i'tidal, maka panjang pendeknya takbir nurut panjang pendeknya gerakan. Ketika mau sujud dari i'tidal itu kan gerakannya panjang, maka takbirnya yaitu Allahu Akbar. Ketika bangun dari sujud itu paling menentukan dititeni karo kabeh makmum. Iki takbire cendhek apa dawa? Nek dawa oh berarti ngadeg iki. Nek takbire cendhek oh terang iki tahiyat. Ono imam gak baper. Dititeni makmum tada Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyat dadak itu dititeni wonge gak konsisten dan tidak komitmen. Terutama makmum sing gak ketok gerakannya imam iso ndeladap lho. Jadi imam itu dititeni makmum akeh yang sesuai dengan pakem-pakem. Yang takbir dawa berarti ngadeg. Kalau takbir dawa tiba at-tahiyatul mubarak. Ikan menurut kurikulum enggak keliru-keliru makmum. Nah, kalau bacaan ketika sujud itu tidak dibaca atau ditinggalkan, tidak sampai membatalkan sholat karena itu sunnah dan ora usah diganti nganggo sujud sahwi.
Zikir-zikir yang terbaca pada saat sujud jumlahnya banyak. Di antaranya berdasarkan Sahih Muslim riwayat dari Hudzaifah bahwa Kanjeng Nabi maca subhanarabbiyal a'la wa bihamdi. Loh, lah kok di sini diterangkan fakana sujuduhu qiyaman qariban min qiyami. Sujud Kanjeng Nabi ini berdurasi mirip dengan durasi ketika berdiri. Sing mang diceritakno baca 5 juz seperempat yang berdurasi 2 jam 3/4. Meh 3 jam. Nah, terus Kanjeng Nabi nek sujud maca subhanallah ala iku maca ping pirang atus ya. Kok meh mirip karo waktu ngadeg. Ya mbok kowe gak menangi Kanjeng Nabi. Gak kok bertakon. Ya mocone aja cepet-cepet. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kira-kira macane ping 70 ya ora tersuwe. Kayak bener ngimami. Itu tinggal turu sampai makmum. Nawaitul mufaraqah. Hei sis. Kadek golongan arek-arek sujud terus jadi keturun. Ya Allah, pingin nih kono arek santri, mireng arek Surabaya, Madura. Kakak beradik mau mati pitung arek. Kucing-kucingan ada pengurus gara-gara rokokan, mari ngono hilang. Suatu saat sholat jamaah iku mbuh ketepaan di sop ngarep. Lho kene wis wiridan kudu saya sujud ae. Jare tanggane tobat deh ya ini. Dugaan husnudzon ini akan berubah ketika durasi sujudnya semakin lama. Loh, ya masih suwe kayak ono wates iku gak tangi-tangi. Disenggol, guling tiba-tiba keturun. Kasih tadi husnudzon iki wong tiba-tiba omong keturun. Ya diobrak-obrak. Anakmu tuh sembahyang mana? Sembahyang sujud kebablasan. Karuan sujud kebablasan terus mati. Wo iku innalillahi wa inna ilaihi tapi husnul khotimah alhamdulillah rabbil alamin. Nambengi ana wali santri sedone jam 12 bengi malam Jumat malam jalan bulan Ramadan. Kadek terakhir baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku dijujuli anu dek kada salah. Oh, gak tahu berdoa salah. Wis tu mati Allah. Tu ya amalia apa? Kok yang ngono istimewa? Mboten kada, biar ini mboten nanti ninggal sholat jamaah kali wiridan dan lanjut sholat. Saat-saat terakhir anak-anak itu lumpuhno, kon lumpuk kabeh. Aku pijetono apa sing terakhir mari ngono aku pamitan. Iki wis Ramadan sampun. Terus dituntun maca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kaya drama ngono. Ya semayan be malaikat itu terus sangkane dhuwure. Itu perlakuan istimewa. 1 malam Jumat, 2 Ramadan yang ketiga berakhir dengan baca 2 kalimat syahadat. Itu request yang Gusti Allah tembus. Semoga kita katanya husnul khotimah. Ya. Diterangkan oleh Hudzaifah bin Yaman, Nabi itu baca surah Baqarah, An-Nisa, Ali Imran, bener kan? Tapi kalau versinya Ibnu Mas'ud, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa. Loh, lah kok gak urut? Siapa yang bisa mengatakan urut gak urut? Urut-urutannya surat yang ada dalam mushaf Rasul Utsman itu kan baru kemarin sore. Nah ini kan zaman Nabi masih hidup, berarti nggak bisa kemudian justifikasi bahwa Nabi dianggap gak urut surati. Siapa yang mengatakan urut dan ada urut? Wong Quran baru dicetak pada kekhalifahan sahabat Umar yang baru tuntas pada Khalifah Utsman. Jauh sesudah Nabi wafat. Ketika Nabi bertemu dengan ayat yang menerangkan rahmat, jeda dulu terus nyuwun rahmat nang Gusti Allah. Ketika berpapasan dengan ayat siksa, Nabi pun menyempatkan untuk baca ta'awudz. Terus sujud, Nabi baca subhanal a'la. Kok subhanal a'la? Iya,
di saat sujud kan sirah kita deleh nggon sing paling ngisor. Maka saat itulah mengakui bahwa kita ini begitu rendah derajatnya. Allah Maha Tinggi, Maha Suci Tuhanku yang Maha Tinggi, Maha Luhur Al-A'la. Karena kita paling rendah, Allah Maha Tinggi. Filosofi seperti ini dipahami jadi kita ini sembahyang jadi gak bolak-balik ke sau-sau. Maka sujudu qoriban min qiyami. Sujud Kanjeng Nabi mirip dengan durasi berdirinya. Waraina fi sahih al-Bukhari wa Muslim. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.